Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo. Jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Runga fake star nyagote baga jirani asa muroberi wo Gusii Urban Blaze. Hashtag ya semitandao yonspi hashtag ya kebemberi. Nyoro muroberi yo igani gakora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami Kobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Aria gendreta simetandao Chingero chia Aria korekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirengereria Ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze Umurubio guguikia Evilenko binde Hashtag Ekebemberi Umurigireria bwe television ya Ndizi TV Nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogo nkorbo Gusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomo Gusii Ndizi TV obwensu vuomo Gusii Minto nogosemeri kwane na ndonsia soberde nigonyasa kubwiriri kwa bokiribu ya ndonsia soberde sogosoa asumuroberio bwensakia ritikuria Jumatatu tizariki 25 mutenyo kianda umwaka wa 2023 gatuteria matuka 5 tokoro mutenyo yo okianda igandonsia sobedo manjubiringo kwargani kianda gikomyo so ime yumuroberio bwensakia Jumatatu indi tujaka monaye na ntokora monaye asemambi yabone nyirino murobiri go chaka chinze chi 12 orunda igo mpaka chisito cha abone mambi buna botamberi tukuria Jumatatu nigo tuyitwa kwanda siasa na magendo gikoragense yamone nusualia omugeni ningo ikarase studio to kwande siasa neneri tukuria nigo ndobere na atora kwanda siasa ye county ya Nyamira kerabe MC bono ritukoria ngyo barobere nango chibargo twarege ikaro kyabene erigo kwana kibako mwaka isiko mugabana bwe county yo Amos Kimomi Nyalibo asebega baga abarai ao banyare bawe so kena ukwanda engene kolenda yonsi yo twajigo yakwanira agikoragense yemo nenusu yabono mambia kwaragacha ekero mugeni nago chuika studio asemambi yaboni kolenda diangireli bagedi tangani mwanju birigo kwarigania asumuroberio bwensakia Jumatatu tujaka manaye antokora manaye no semeri kwana e weekend yao nigo yare ngentoeredu nande nigetabu atebiru kunyo binde byonsi andonsi asobedera yare ngengorekanu bado utaniambia baadaye buna yare ngengia yare ngentoeredu bado nabontomera uchumbe yao on tebinga ki weekend yao yare ngenere tugira Jumamosi ne tugoria Jumapili
ngwajete sasimiro gosaye noli otabwate chinga kichoko enda ege sasimiro biamono asibali bajete sasimiro na ande biamono asibali Nyasaye abwirire twarare tukeri ibono mambia nkayole ngakikwabokire kwabere mu mincholi migose bad mosera ibore ekiaira intubuna omoroberi bw'Ensakia to word forget buna oika obe mu mincholi mye elinde naliora asuke gochibosio naye naliore bwire kera bande bakobeka none chibando kiage naye kwanyorana norororo aso gokora liges kerto kogesa buna tuchieti mugondo gostuchieti obe kembusiro yao naye bwetogeri biamono mwanchumuria igo kwariga nikiandege komyoso ime yumuroberio tuchaka muna chitimu chane chonsi team apanakosa team following team jini machi na team diaspora muko wapi mwabokire ngakimwa soire asikaba okeno asemambi ya aboni ninda sensemu ya mitandao Facebook nyore Ndizi TV News Digital abune semeli ya Facebook okonyora muna Ndizi TV News Digital inansemeyo ya Facebook ensema ya YouTube blend ensema ya YouTube na harongo toka torora muna Ndizi TV News amalita yuko yarike onsi omayo tobwatia asensemo ya YouTube Ndizi TV News Ndizi TV News inansemeyo ya YouTube enzema ya Facebook na otabimete enze ya chirekerero bono rero mete karo soga takuri jomba mwao tukunyara kubuli TV ya nene na rero mete tuikanya saga tusinto kagora inchi 32 kwaraga chambaka 42 tukunyara kwenye bogoria bono iko ika osoe asesi yao otumeke jibando nsinini enduto bwatie wethera sesemo yemitandao Nagikora tena nindoro Facebook Ndizi TV News Digital wega sesemo ya YouTube na bokonyora Ndizi TV News asenseme riende okonyora wethera sesimi koso jumbe ya wandenga kikwabogira na kirobere tiri yao nyetume wethera se namba egira seskine orabu inambe inigere 07 92192834 ine namba okonyora nero ase studio ase mambi yabone no era ase studio abo igorabo no eri gorabo ase TV ya sokoboko kwao gukolio abuno okonyora ya 0792192834 ine namba ya ne ye studio ase mambi ya aboniga abage nambe inera sensemo ya WhatsApp umetena boko WhatsApp nendo ntomera ujumbe yao wethera WhatsApp inambe bado ku WhatsApp na boko ntomera ujumbe yao na nyora asemambe ya boniga na kikwabogire na kirobere titukuri yao nimetenda titukuri lero na lie chiredo adraja mbiri ebwate tense asabonchoreri bali bako chikugule bindaro bako ni ebindo iyo nimetena abaikira se jiro adraja mbiri ende gokoro bonchoreri ibobere botatu asemambe ya aboniga igombi yamano manjomoria enda gombwatia ndumire uchumbe yao na kwariga ndikiandike komi chosho utanere producer kwene kibina mariogine chibicha gocheire asenjera ya bene asemambi yaboni yonere oikira se studio tokubotera kabisa atokwene kuna umoroberio yogo cheire asenjera ya bene kabisa korwa senseme ya embassy Nyamataro embassy gaiga asamaga New Brighton apartment abno gotonyora atokururukia mangana ya korwa semambi yaboni ngakie sigino ero manjumoria antebi ngakiro sigino ya iteto bwate byagabu nimete babeno kumochere badumginya buto babo David Mugaka Dolphin kwamboka nimete babo Victor Mondo nimete na ekiongoze Vanionseri Keston Jari Dismas Okinyi Chris Arogo Kemsovi Motangi abuna mashabiki nimete na mwasoirime Simeon Atuti najua kwamba mmeingia ndani Dolphin Mora nkayure Claudia Nyakensi uko wapi umeamkaje mmeingia ndani ya Omorobert Thomas Zangara Buginivazi najua kwamba mmeingia ndani ya Omorobert Charles Monali kurase hotel yake kwetu mmeamkaje mmeingia ndani kwa rosi ya mandasi bono abateja bago jabakolia ama bado hujaamka na mwabokira bono igoso aime ya Omorobert tochaka manainwe na ande tokora manainwe metamo moswat verisa nyanchama kwa boge no mwana litoni kana ndata ku Robert na ino chase kwa okeno asemambi yabo ngakibwe Robert anene aba muramba nanyore bakoboga mambia chuni
aba bakora amang'ana amchengo nabo wanatia bidii nanyor mete karonga ko chemir babokire mete na machine njiaje jibagarutumika ekerero gokoroga ekogoto gokoroga ali babeka alia nabarube tomire naraba mwemba ali babokire be tomire na karonga gweta nanyor choteri je igoiru bona bande basasarite kabisa barosiria mandazi eye kwero kimuna ogwetuma umete no yene jiduka jegwiri sikuizi ande bakugura jiduka mapema na boroki wangu na bari jiskuru kipasi na rochi edire mine tibuna sasa watu kona jituma boroki wa bari bakwana university na raba abokire bachagire na jiskuru jireksa jabokire boni gomete krasi ya chagire 12 mine tibuna Kenya abande baendete gwetuma totigara magiga ikarura tigara magiga aibono na ura jikonya gosabirira eto gosabirira no kobesano manju muri tobo mondo gosabirira usabirira karenga baka basira mbake bisiri amede odaragora dana badana oyigoja ojirinya gosabirira oyigoja basike no kware goja kwa nia nzuri bone bagosieke bisiri badana gosabirira oyigoja ya tiga twetome tweroberie asimiroberio ya angyo aye bekere ebekere ebintu biri ora chikutume kugeza matuka arebosio kabeke gake tori bionzi eto modara konyora enibo orionzi bi okora tari konyora angyo una angineroro yayo manjumori on this tv to semana yaye kere kwanyore gento keke una kwanyo jisiringi 10 karisato beka isano nebere ose karisano nebere beka isato indena naliore gachere ebintu byagochi angyo ende myomo manjumeria ekarondo jo endede egotobwatia asemiroberio yabene ase emambia yabona Christine Gerboni ngoroje ase mambi yaboniga ekarotena ukona sisi ase mambi ya aboni safi endelea kututumira uchumbe yao David Mogaka nimekuona uko na sisi ndomero ujumbe ya wetera se namba yira se skini ya yorabu ya 0792192834 asemambi ya aboniga ine ndo studio bansumusi omoroberio Ensakia aritiko ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2023 ngayole ngakiobwatete bao kyao ngayole ngakikwa bokire ritukuria Jumatatu ya ngakie kwirete embranega ndate ko twa sorongo rwa Gusii ba Daniel Nino kwerobeidi ngakibweroberetie emeroberio je yabekiro ne serikali anene amangana ali matara ali araka wata kubatakana ne mbrei ngayole ena rali rituko ndalia aichuma wiki elia na roja sensemo ya goya iyo asensemeri antiwa omabei ekirambauti mbe nyinge ya kitasesemeri ekasalie bintu kweri emeroberi yabekirwo se pado ngakioro jae asole emeroberi yabekirwo se pado ekinakyo ogontebie ngakiroje ekarere nino ekageire gotwa abarai abaire kwanda igoro ya siasa kolende na arena asesemo ya Western oyo akorkuna mere ma DVD nere mrawiki ya magerikia enisibo igo nere Ibrahim Kabri Sekdali nere Musalim Davad bakubata no monogeri buye bunge enene nere Moses Masika Wetangwa na nene garo mrawiki ya makia Vodi Kenya na baraibande kurwa senseme yokora bachire amo anekera bawate abuna bakwane nilyo yerimo kurwa sensemeri ya Western ntunda bagusinga itore gadurja baraiba kobekana amo narojo murai bua murai mokonyu murai wense digati shawa nero dena bona centro niko batakire niko barobere kwana nilyo yerimo intunga itore intuno mogusie kaunti Nyamira na Kisii tuko wapi intu ngaranga itore ingo tobekamo bado ndroje barabara tena bajagi robeka namo ine nsemo ya Western ne nsemo ya Central barabara jagi rokwana neri ogierimo manya yen 2023 yen 2023 tole tubwate miaka 5 ose miaka 4 toenda sikura cho mwaka o 2027 lakini hapa raibara ba focus ribatena ki bono wikato kwa nenelio yerimo ayu Western na Central intubu na Gusii tuko wapi ngaitoko barwa itoko baru Nyanza metena ndekere gayara abalina ruo Nyanza neroro iyo ibwadera nedi abajirani jito mate gaiga intunga itoko barwa tunongelea wapi ingogotoleta omwaziri bwejise meseke rimacho Silvana Siosoro
nsimba baura radio mugavana nyaribo ngayo yodoretera amo ekrobono bamubegire radiri muzubati narali yote abana ni mambo ni matatu angatuke tumungatwe amaende chera na wao tukwana higo gweka turase ye debate yetu kwanda yomarito sana amange sana intuna Gusii mwajumuri ati abono nkubona na bogo ntumira ali chibuliao ngotobeka mabuna egesa kukyo mu Gusii muwasiri Fred Okengo matiangina alengorro akore mirimo yae buya bande bakamochana bateona akorete buya orurororo bono na grete asa grete majogwoso iroro bune kingpin nere bateana bonne otokwana kuruguralia gavana mokorona alengorro nere Elvis Omaribongwae nere na kore tamu yae bono tubatu mugavana Paulo Simbarati ntubatu mugavana be county Nyamira Amos Kimomenyaribo nabarai bande ngoyo gotobekamo ndubata ba senator baito Onyonga ndubata mo senator be county ya Nyamira Okongo Okongo Mogeni ingo ndubata ba gumende tubaito babere ndubata Jerusalem Mamanyi Ntoro ndubata Doris Tonya kurwa se county ya Kisii ndubata nominated senators ndubata Ruoba ndubata na Esio Kenyuli. Sasa ni nani ndubata ba chumbe baito ni nani kirombo ntao korega sia kifiake kirombo ndobono tigangusere angusere kifiake abono rorongo rwa Gusii amangana makongusane na bado ningo bordi majubina ayoro ja sorongo rwa Gusii etu atigire maiga ingo gotobe kamo abona bogo ntebia ase injera ende kabisa Denison Onyambu Nyanja mbiyamona kerore ime yomoroberio ase mambi yaboniga biasa no manjumureria ni ayona odebna abaraibande baendete kwebekamo ekoroje timu wanyonyi nero mugavana nero mubunge Western ya Nairobi arale divina bono wikachi kubuli kirogi mugavana ase county ya Nairobi mapema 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 is the best medando waje kirobelia 2027 ahina koroje na bada bandu na ayekaruka uchumi abaraibara wendete kwirobelia gesiasa baendete kukora alignment ngakiba kwirobelia oja senze meyo ya gesiasa enaroje majimbo Karasinga oino mubungo kabujai aria senze meya Western yote na sisi hatuwezi banduka kutoka chama chetu ndurgo sirvia mabieto vya NC vya Ford Kenya na tosoe kiama kia UDA nje yeminedi watu wameanza kujipanga mwaka 2027 Kenya ere siasa ndura kiraba antu mokorera na mabuta akongire abana siasa barwe bandete kwiroberia asenzemo yage siasa na bana siasa robto semereti bina bara toroseli amangana aberatatu Charity Oyunge nimekuona sumuroberio ngosomana jesemesino baadaye ndumere uchumbe ino Kirisi aro ndumere uchumbe yao Kemi Sophie Motangi ulinza majanya ngongo ndumere uchumbe yao siasa odena siasa ni abana siasa ni ramagendra na siasa biasa nalo jomo uchumbe ebunge ya Nyaribali chache Sairu Janda najagete umuroberia alia abo koinwa talents bogorana engoyo wedrase ikiganja ya CDF ngo chakere asebunge ya Nyaribali chache omusenda bwe county ya Kisii nere Mumanyonga alitukiriri chumara nyarithika komochimu gavana bwe county ya Kisii nere Paulo Simbarati buna akamate inchungora mu gavana ebintu mbire inchungora Gusii etagetogo chengora akamate igoro yendemero bunakaro amangana kwanyore kotoda yenda ngora kampane familia eli muraigwana agate alende na yaya nyongana bate kate na jikitora sinyane na gavana na ndeni jembate kata igwe pono nis igati ayuroje igati ya omosene to county ya Kisii na gavana bono bado rojo kusana nangoro ose bado baikaranzire meto nyongera dana na otemiro gukwana simba ngieka kwana ire mugabana ataraigwa korengano nyonga bana dana hachire kumukwana inchungora bwangire gochangora ngieka tara ngieke na maene ba kwane nere guse na bana siasa ntudo mete karotore
amukutano mituna abantu rabutura tebu kende yonzi gose bagwanire atimanye tina ronyonga ko majumu gavana ra matena injungora na busongo etakeiro chengora ne kingere kieke gavana ko sire atakiri go chengora bono meta mabori atabwatia machifu ngo ikarabo inkieke gavana korire onyonga ko motebia chengora chindemero inki namugavani gatete go streamline ebinto town kero mugavana achieta ali gesuna nyorto muntu gatindete obokoreri enano mo erap technician na moborti na aki ayoroje no ngaki muno ino muroire naja no mai go se mareri abwade ngaki okororoje ogonya gokora igonya kwenda igana igo kwengeja akara matena ya agenda bano iri ora change etabia mugavana oreke bishop na bono alia asense moye ebara alia totebe na alia tosha rogora alia ngali pareri utimboka goja ange na daraja moja chigari konye ngoba chirali mugavana teba chikarusi gobono lere bara ne irabede ayina magozo usaba bali bagaje tangene chindoje rebellion nan abantu bali bairete amaremo yejijiro abantu batakiro korra mugavana otebire nkonyaire niali ayina magozo atimanyeti aro regire nabo kontebia umwancha umuriende to kwira yebiro korende nalenge egoseka twakunya gusanga nababere batatu ane baboneko mwaka nyakundi ali Victor moyu mwalimu atuti mwalimu evanisi na abange sana alia kutonya gukwana twalingina twagaje nyomba permanent mwete permanent ekero kwagaje niko kubeka emerangu ya chuma kwabeka n'igitisa nya chuma kwabeka mbake giriri twara kuborana nere buya edirisa yemo tonye beke giriri buna giskuru for in case of emergency for instance ekero tokori na ekise kiaba asenze meri ya bonchari asumo subati asiri abana bae batatu nera agakwa kondo mugako enere bieko konyegete numwana moke bandata kurore bwembo basinya gitari engo tebekanere buna enyombeni go yarengi ya permanent murangu ni gore ngo bwechuma ne dirisa ni go yarengi ya permanent ekero chichirani chiaje tekraba kuride buno murero beire nigo batemete gutagore dirisa gusemba bakonye ekae keriyo gutagora ekeiregeka omosaje na igete gwita se akebaye kibaro siti korengana na birori go siba tetena ere ni gare ngomo kake ageitire kibaye bona kitwara kuborana nere buya enyombe karo kwagajire permanent rabeta keronye beke buya onyentone nere buya orosi no ne dirisa otige kebao in case of emergency otige jigiri to beka jigiri batena kiye korana no na si school recommendation neroro buna chi school nchibe kwa jigiri anasa bana ba gosoma no ne jidom no ne birasi in case of emergency umwana ba gosokere dirisa agende igone na etwaro se maribono mambina nere buya edirisa yemo osidirisa taras mojibe ke giri anto tebena chigiri jigobe kune sari yaba ibi ya umeto moibiere ka ko bangete ko kuibera no bunga na bago tawro no ne kramaso ero na ba lakini ekencha mzingeli na no ne kama no for example nkigera gero bunge nyomba obeke ekebungo isiko atirige na boko beko da kuzimba na rede kwa bunge nyomba buya kwa beke ekebungo rusi ekebungo kwa beka kagena isika kwatuika no muntu kago akenyore guse kwa bunge nyomba kwa ikirani ya ekebungo ngakyo mwamine tiere itako igora ibe no bosina ndairani guse kwa bunga kwa beke ekebungo ligaji igone naki etirise yeye mosebere no nyare go chibeka ya tobeka chigiri in case of emergency tora dena ya abono tobo emono na bintingo kokana ya emergency na bekoba igona kido kwa advice na ya no ne design na boko rana kyo kwa gatero ne nyomba because of safety kende kyo kiara ko somutora mangana a disaster management ngakyo kiara de mbasoka no ngobere etirise ngakyo ko yigora kerobe gete no ne giriri obuna bobo semto ere kwa na bono mambina na ya na boko no ne nyumba yake ro kwagaja for safety purposes ngakyo yeros tonye miga mono medino ne jirandi ngusino na banda ba guru bore mote bana
patike none jibara asegari yomorero amangana disaster era accessible asegari era it lakini kwa bakonyana abandi bagajite bakabwata rinyomba barateyo none gari ya emergency erete none mita ao totebe nyanjwa atotebe nchogo totebe mirmani totebe menyingwa atotebe omosojo gekom totebe na mwembe totebe na alie fandarogoro mairimbiri bara kero mukwa ajo kamatege bara in case emergency no negari yomorero egocha usino negwe keremto kiabe umuntu abagoja bwango ba access ya sayo for accessibility abantu baikera sabu ubona bobo semto kwena na bono mambina tetwarigina ebintu ngakitogwe tangoro asizemo ya disaster management boiga senza mende na noene kero munda kura gwa keresi myo manjo morerie nebe mole cross nere kura abwata to siereri uno muswate ya maga siereri ani muswate ya maga kero musajo esi musajo konyoro isire goiga kumbe ebibage ebire compound ime ebiganyere to musajo ya gazi umuna tari kubwata sim utabwate sim kwae kwa morererete agaitwa agakwa mukungo na batete ko mwagresi yamate na ya ya beire bobe kore bacha kore na ori agasi umwezi mina ya yange na isire ikabona ngigo ya kubwate resi mtonya usere ya ekero mondaku wa kresi mineba it's cross kuraye bugoria to kumanya inkiare kokotebye neba no musani ngo kwa kiraresi mina na ya abanda abu tangena ngo gokora bare igo bwate simi to gosire na haya bana isiro ikabone na isiro ikanyomba na timbu bwate simi yana boku bwate simi ekyagera rende na lia oyara gotebi na ngikegendrete mondra bako konya simi yakonyira abange yatena yayo mbogo abuga sogo jigojia yaba begu mbara abuga ntongera abuga seregire metaba begu barambaro abasari barambaro barambaro inse eteri se ito igaime by the way kuna watu wakora ananda basalimbaro meti tunaishi kwa neema lakini batambe kwa ngote ina abantu bako bangirita mabe lakini sarinya sare naye hii Biblia dana kama si Mungu tungekuwa kama si Mungu aliye katika upande wetu wangetumeza tukio hai tangekuwa mesi tukole hai lakini kwa sababu Mungu ametujalia nani saa kuna kusudi mbona ukue hai lakini kwa bono bwa kire bono mambia ase ubwanja ni bwa mwanene natakanda kwera se Biblia sinini asese meriye biroko ngenda ntombera uchumbe yao kwenye somande baadaye asemambi yabonia amashabikiana onse bibari manata kombati ambiamono ekero moreme yomoroberio bwensakia ritkoria Jumatatu jitarike 25 mutenyo kyanda umwaka 2023 mbiamono amashabikiana onse be bali barasi constituency Tianda, county ya Kisii, constituency nye, county ya Nyamira, bali kurwase county ya Nairobi, county 047. Metetu abwa 45, 46, 47. Bali barase county ya Meru, bali barase county ya Nyeri, bali barase county ya Tharaka Nithi, bali barase county ya Mombasa 001, bali barase county ya Lamu, bali barase county ya Taita Taveta, bali barase county ya Laikipia, Nyandarua, barase county ya Siaya, Homa Bay, Migori, na barase county ya Busia, barase county ya Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia, bali more mwensi asinsebejo na bari nikiandiki ko maso imeyo moroberio asinjera ya bene, bali barase county ya Nandi, abarase county ya Elgeyo Marakwet, abarase county ya Narok, abarase county ya Kericho. Na bono Kericho nende kuarigania asumoroberio bugo chukoroberia ose kuarigania Mashade Mashade no asane waikare ase county ya Kericho ekerona rojo mosanione antebeti no ara nende kueroberi koene kibuna barosiri maugali basubegire biasan Edred Fair o Edred Fair area county ya Nairobi ndere gochaka ekochukora samatukata nabere ya bantu bana bamedina maonyesho ya kilimo na ngochaka lero bene ase county ya Nairobi akare timu ya ito ere asensemeli nimetebona maonyesho ya kilimo omorikito gose Mildred Mumanyi nere secretary ya agriculture bagwadana na metera na espon no babegete kambialia sense me Nairobi bajo tuene keribina ngakemero beriyo bene ekoretwe yemo aseyamo
korwase county eri ya Nairobi ngo tena to mocha kubwatia Ndizi TV kiagara ni gotwarire meri gostwirire meri kabisa mabuto ikire mbaka alia senzemo ya Nairobi tujuwena kibana ngo koretera tole maseyemo na kiemirubiri chikogendera ekero muroberio yo okagire gochiko chaki wagose esho iyo chiko igorwa numurai bwense Dr. William Samoe Ruto korwase county yo ya Nairobi umanjumure yango ire ase ayebiro ase mambi yaboniga ekerongo kwira wika igitabu kya abagambi na kiasomo nubeke nyamara wadana churches Judges chapter 16 tosome verse 21 umugano yo anene nigo karugo kwana yoro ya Samsoni okobwa abaivristi Samsoni agugasa Samsoni na Delila Samsoni ogokwa Samsoni amona mange kurende ndiye nataka kuraira se kengese keli ya chapter 16 verse 21 ego tabaiga abafristi bakamubwata bakamokonora amaiso naende bakamoira gochegasa bakamosiba nechingatare chiechitai bakamobeka gosia obosie agu ase nyomba yobosibwa korende tukiyaye egachaga komera naende nyuma gakigitirwe inkira nataka mweto magano ino monge sana umutambe sana okoba mwetane nengo ikana kobolina njeke ngise kina nataka koira egia 21 aba filisti bakamobwata bakamokonora amaiso naende bakamoira gochigasa bakamosiba nechingatare jiejitai bakamobeka gosia obosie agu ase nyomba yobosibwa korende tukiyaye igachaka komera naende nyuma gagingeretwe umanjumurire oisoko some umugano Samsoni no mutambe sana butamuga na gobolira ingoitete Samson Delila Samson yo monyene osinaba Filisti abieka na bawonde wina baba Filisti baitete Samson abande bande ina Samson bieka boitete why ikyani gajeta kanyoma bobisa abande batena Delila ogerete Samsoni agakwa asengenjo ai bamwe korere ekeroko nyoro mugano o Samsoni Samsoni gatebna ta nyoma bobisa mugano ai no mutambe sana lakini akana kamunyoma Delila tamu anji Samson gonde Delila ni gaja erinade te kumanya serious Samson finally aba Filisti mba tumete Delila kumanya bobisi wa Samson eye kaira bakamubwa ekero bamubwa bakamokonra maiso abumetena babisa bol bakamoira asigete asagosia asoro genare kunyagosi sana ndende dojigwa somera umugano yo manjumuri umanye lakini nzora yana manyana ababisa baombaro bande to korikira lituko batumekire chinjera ao bazete ko gukura eite batumekire Delila eite betumekire barboka banyene eite batagete ko korra ayara mabe Samson ni garenge omochoro nyasaye lakini manyaba Filisti batumekire chinjera chinyinge sana oseyemo yo kumuigera Samson batumekire Delila obatebiringa kijinguru chaikire bamurusiria maiso ingina tako tebia sema mbia bone tema gokorana ababisa bagosongerede ebata korusia maiso ebata kokobeka asobosomba ebata kokobeka asabe oro Samsoni bamurusirie pono bamurusirie amaiso bakamokonra amaiso bakamugingere tuki iya bwata chinguru lakini osho soma ujabuna ekero chinguru cheira nete ekero tukibona ya gukina Samson naiteta abantu abange nera agakwererani ingina ko debia semambi yaboni gomanjume nena tema go chora basani baragero ikesa bali tema kurigerena Delila ora sobo mabua nororioyo ukona Delila yubi katika maisha yako Delila tatake tioga ndere ogwatira maiso yamagendero Delila ogwatira maiso tatake tionyore promotion Delila ngobwate Delila obwate osariri uchumi yao Delila kiobwata sobo mabuao
rero yo nigatebera babisa bange bagusongereire obagerina bintu byao bitaraiga. Unless you realize you are derira on your right, it's when you will move on. Umanje borira goi kumanya derira oyogerete otaraika na watete nanto tegertia matuko bono akeire ange 98 97 tukoro mwako oyoiga derira oyoiga nigakubwatire asa matukaya chimibere na biogoto igoro kwabeire umwaka oyo utaraigirania ibintu biri watete goigirania derira nigakurusia maiso utarikorra mambi yago gusengo chere derira oyo nigagerena ebintu biri kwabangete gokora umwaka oyo bitaraigirana unless realize derira oyo takita kuyingere tuki maite unia ya derira ilikuwa ya kwamba afraishe aba vristi baite Samson igo bano derira oyo roche nanjete Samson alikuwa huko kumpembeleza na kujua siri yake kila lituko oyo matena yaya chinguru cyane andro atemora motaboro mate aba vristi aba bisabu goya oyo tandra chingoli amuntu abaire ngosereria so mabwao gonya kokosana engole ingo wore engole yime umwanjumurira egendo nako teibono mambia ngerina you should realize who is your leader deriro yo ngaki asaliri ebintu byao bitaraikirana ekero kwa manyina derira nerori omotigane nere abora nyoro musani onera derira mademba kanona bible bawo na bako aderira ababiro medemba le bangire mondo ta nyoma esa baroje na mangarade oso kwa nyora na nyoko biara yani ogo chandino na nyoma ya mbuyere lakini derira naroro yani ogere no mwana we oso ogere na nyoma yao yangire kwa bwenda abasani wede abasani mbaro yani baro jena ekero bwato mochando gede baro ali bago gede ukifaulu kidogo wanakasirika timetike ko gerekero mondo yani badu metekero kwa byogire mutando bari bakora none gali umuntu bwagaja muntu anakasirika kabisa tima idingi yani ibone to dana enda amwamu umuntu konyora bwate ya yebiro asema mbiyabona nako tebina hani umuntu tategona bwagaja sutari go igeri mbuyora rambari asogo igeri omaederero umayekora mbari asogo igeri manjumuriria omaite for example ko rande monda te ko gure gari o te anan ko gurare yali ango gurare osine fielda ango gurare gose gari gari ta te gura aito bwate no gari akwa mate yo gure yalia aye sometimes I wonder people ngo kuminda abantu uso monda te ko gaje nyomba o te brena gi ndibonda te ko beke nyomba yane enyibeke chirumusa tuiga mbeke chi bedroom bere mbeke bedroom bere mbeke ne sitting room echikoni majo ngiwe extend omuntu wate bwagaje nyombe ibono ga yokoira egira nene osena to ngwara kwagaje jiru musan eratagaje manya eratarabunda nyomba yaye tabwati nyomba esa igare bono rende likyo muntu okwini kare josukire buna gotete kugoroboremo likyo muntu oragoriro boremo ina advice to kwena nabono mambi mwanjumuri ase yebiro buna gotete gokora kento gete kora benchmarking ya somuntu ri bono roje nangwa gachore umako consult yo muntu taragaje omenyete saiga gosomenyeta kanyomba gete ko muirio ya mwede agyo muntu no mo consult egari gete kugora inkyo consult ri muntu tarabo otabate no ninyange consult yo muntu ri roje na oyo nabago onkonya igo choose omuntu ra okonye te go choose derira o choose derira so mabwao you will lose the direction oikosirio boroso utarasirio boroso aebieka ebekerenge kebiro omayena inkyo takeri gokora aso mabwao abantu pare balsikara jino no muntu asenje jamasomo bakomboringa gayokoira masomo ntutu asomete kare rojin na mayena Brighton yote ntutu asomete kare rojin masomo ya tokonyire ya baadhi ya mwenzio usiralie mrango wasi noene dirisa aesoma bana gotete masoma ogenderera to ba discouraged odena mrango wa mwenzio usiralie mrango wasi noene dirisa hata dirisa pia aye tume to kumanye destiny yaone relie eroberi
ayina yebiro mwanjumari asemambe yaboniga buna guika bwero berie na ande bwetome ochi bosio muntu yoja gukonya mete bugima muno bwa kongire no ane kebiriti gusabo jirani itakuwa bara ako dengeyo mete kebiriti ngia menge menderi goli echumbi ya menderi goli igobone bugima bono gwetuma guika bwetome mete no bosisi kwizia ba egiziri andu baje kobwa oko muntu masomberera ani go muntu maigatera bono twagatebire ojo kwa masomberera ete jojo mwe kere to bosibori boko sabwa kare mete mata na mama ndebia ombe mama ndeina ombe kero bosi maigatera osima somberera ombororo yani mboro ita igine kuzijo zigero bono muntu gobekiralia maigatero mete igobona ko igatera kabisa obo onda akobeke gatu muntu na metari ko jira ni bosie ande ya baby na kabisa no bosi bwana mbora irana sikuzi ando bono gosaba nkoyo no muntu mederera kwiroberi mwaye kabisa oragira na abana bae no na abana sikuzi mbari ko jimeji bora lirikare abantu bagajire meji mbako ndagira mbone grobo mabwa kongire mweza zinare abantu for example bono umuntu arometo kwenda mu munda cyande tabantu kabisa umuntu na ochigoke ino ane tayerinze mwete tanere ritangi dimezo se joshu muri gerera matangi naro ekebeya kero kinigora utekerime umadine magutaririnde umuntu nalogoja mwao akogoiti mushene mayambo tuko ochigoke yetayeri getambere ndaro sina magutakeire aye kumbe majo malilia emambi ngetende toka bai mejo moroberi Ensakia kabisa obugima bro bwa kongire mete ngwe ubona no boya bande bagar ko be kamera amabere umuntu akuburukania maji hani timatina FIDE ngaya yokoruzi bono no ane chai hani for example ayota gete FIDE double oyero kumoroseri chai ya maji surely rojo mondo deatura tebania kene kwanyora oyo kwagoria mabere ni gabegeta maji naye kwa magoje cha kwa zo ndo hoteli kwa makomenta na ya maji bona banda boroje ni chao ko barosirusine usine drum andi kwa bono oyo menda ko nyomba aina boroje nandi kwa magwa accept ya mabere ayo yani sure bona abantu ko baonali mede ko baonali hani lakini kibasirjiri inyama yatigara umuntu begete gosine ryogo ma ayo ko onali abantu umuntu inyama bono umuntu hani ayuna kwa mona ali muntu kanyomba inyama ibono ni gego tyoka ibwateri musu bono mwanya bantu rino nyobo mabwa kongire gakimangana kia amaruro chini gare kiraze aya maru ni gobegete chikemiko ni gobwa gajete permanent oyero konywa maru tabwati no ene saiga tabwati no ene yanga nande ni gakunywe amaru aya mpaka bwitirira maji. That's the fact. Aye nyombo bwate permanent ukurara buya obegete mpaka tiles lakini konywa maru tabwati no ene yanga kobeka gojabu lakini ereo ni gona takomwa mete nande getunaji to gundu angelina abanta bakonywa marwa ekara baro banyura marwa atindire una aya marwa ya na baye ukende gyonzi bone babugete na marwa omondo ere na kwenda neribo ebeso kurwona aro toriko na besoro ulyaga taimina tatu na kwe change change yao nakwa bono muhandi mwaja kaliogi kwahiri lakini bono enya soneri abere kiraze nande ndongere kiabere ku bel monda ko beka ga iga soro memmenze kuzingana no mondo ngo ndiare bigi ngo ndiare ga ni ga tindete bono nga itogoji amarua mondo amarua monyomire yantate dikora tano musubadi enke mura bona mangana makongusana gusiga iga tutaje tko ikiria bindi ngaki amarua go siraze ngaki amarua go sira ase binyoro biritole ekenyoro ge koimuka gatebe na yaya by the way kenyoro ge sikoimuka gatebe na ngofereti no mugambi ofereti gose na banyene gose ni kenyoro gose no mwengi omwengene kibesa kori by the way nana ko nyona abantu bakwanga squeeze ni matachiri sana nyombe rito kokagera usama runaroro
Aye nyimba bono meta abantu bari babokire bono mambi bajiri mwa Jemima, bajiri mwa Gisare, bajiri mwa Mwonjimba, bajiri mwa no bale bono mambi. Umuntu gwatioro ko kabisa aye gwamarwa. Umuntu medina ndenge ndonanya na marwa. Asaliri mpaka maskani. Okonyora mpaka umumura gutwara mamo mwabo. Shwari. Nane nge platform gete marago bali gazi baro kwanda mangana marwa kanyora na yaya marwa bande baje bakanywa marwa mugaka umongina na abana baye nabona abana babo mura ebakargo twara mamo mwabo sure ikibono ngesa kugage mangana makangu sana ikobono ete enze yedwegire chingo bogeka nando wika kwanda mangana nagi abagambe baitu ngakitoko konya ege goli kiabo bona nje bono roje ncha konywe kubeli nya sole amarwa tanga dinja dingoja bono tanga ninje gaga no enjo sta ko baria ngetora beke bikone sana ibinte birabe bitindi sana nakitote naga etora ebinte birabe bisana roja maruhaba maskantayo binto mbiribiya umwanjumure biturbaine kakinga kitoro konya bana baitikisa kukea mambi abaiseke emete nanyo alita mangana makusana na ndekero montante etibuna umuseka akore inyangi buya sana inyangi gajengeru akaenda buoye takore timatukane akumaliza 4 days akaira na sobo esa aliamarwa bono no ari umuru mato nywamire ebana isena asirita unfortunately bono ebana mamu mwabo ebakoigereria amaru kweli kweli abagaka abago jari nabwabwate bon ochino muntu akorete nyangi. That's a true story ngoko tebi na nenda kana moko tebi nga yoka na mbakabu ochunguze bono lene nga itogo jiga kimanjo muri nga itogo ayoro cha bana banyare bekro bako ba majara na liogo gete ekero janto bana ba ko se komendo mundo na ro ko seka oseka yani eta Ana ayo gete na goseka so buye ko ni ga goseka oseka mbako oro kirio mwerio yani esaria ni atanta niwe Tiange na sensema ya jekje kumanju muri Ndizi TV asemambi yaboniga eniko tena nalali airo borito asemambi yabone tianjakira na high station iko kwa Dolphin Kwamboka bado atuchangia kwa dish lakini tuko kwa Star Times na Go TV bado ndora sororo musiba Dolphin bona kurambu atia sensema ya online yasana atana Dolphin Kwamboka atana ako sawa kabisa sawa ndora sensema ya Go TV na Go TV na Star Times naboto nyorabu ase mambia ya aboniga kabisa naboko saji wase ndore free to air achiti bijja free to air naboko tusaje usijide koda ja free to air naboko tusaje alia onyore namba turabo kabisa asemambi yabone Dolphin Kwamboka naboko tubwatia asemambi yabone gwetera sense meina gotebiri asemambi ya aboniga ekiagera abuno togotoka asinjire ya mogose yende ya abono mambia omwanjwa omulielia igoni ngende to somaje semesino asemambi yaboni omanjumulira kenda kutubati enero Ndizi TV obwansu bomogusi karondo jijigonya kuigora iga asense meli natako devina asense moya Go TV ni gotonyora channel 824 ole obate decoder ya Go TV otonyora 824 inere channel asense meli ya Star Times tonyore 195 195 lakini nere asa free trend dire koda changer ego search bono kwa magolika Ndizi TV kwa magonyora abwa sinjire ya mogose yende asemambi ya aboniga Diangera somaje semesina asemambi ya aboniga manjumulira nere ko yona somire ya Dolphin Kwamboka bona ndende korigera liga igansome ibere isato asemambi ya aboniga nja Gernande yende asusa ndiruma waita na watching live from Gitutuma Saba bali na mamo mwabo Esther Kwamboka tato mwabo Jeremia Mwenga yagoteana engengeni ya Grace baboke MBC numugati James Matena Victor Mondo Grand Dennis umwana Sadok Ndigiri yagoteana baboke basoime yumurube safi kabisa nino jegega Dolphin Mora agote babuna Dolphin Mora then good morning Brighton Joshua, my parents, children, brothers, sisters, friends and all fans of Ndizi TV. May I wish you a happy and blessed Monday full of the loving kindness and the grace of God. Have a blessed new week. God bless you. I'm locked inside ime ya Ensakia until the end of it because it's a place where I belong to be. Out there na asata keire koba.
ritu na grina tena kuru Karen no alime yomroberio edwini majawa tena kuru eskim borabu ligoma jibungombe bwakire buya Krau Nyakezi tena morning tuned in Rabani unami tena good morning Matiangomora tena kuru hotel ya buga andoje bwakire buya pi tole komo buna botambe hadi tamati na mama Agnes Miyenda Adadija Miyenda na sister Irene Rinet Nyanjama Mary Mbuya Joshua Mbuya Tirimba Honorable Donya Toris Toto Honorable Steve Mogaka Honorable Millicent Nyaboke Omanga Jones Bundi Amenya Eric Osoro Rosimochema Mona Abange Ntanya Arko Bakora Bonomambia pia mono Matengimono Edwin Omega na Kuru Kajiado Present watching live Brighton Ensakia wabi mama Teresa Nyangau baso imeyumurobidi tata Nyangau Nyangau Enel Nyangau Engeni ya Grace Karoni Makori Firibu wa Utawala Omoikoyo Junior Moibi Danvas Saroma Onyoni na Josephat Omwenga Ebaso wadibao baso imeyumurobidi Victor Mondo Brighton Makori aki sawa mbiya wateba lakini hii ni Friday Victor Mondo hii ni Friday si leo mature dure charya tena watching live korwa nyajise kona secure camera ward bogetutu bwa masaba honorable churi sio Musomba then as usual present from Amakara settlement scheme Nyamira County currently at Keroka Technical Training Institute safi kabisa churi sio Musomba Dominic Nyabuto then umwalimu Dominic korwa Keumbu Masago based in mpaka tamati safi abgeri nyosia then following you live from nyosia from nikiwa Chitawa Hema abwakire buya kabisa safi kabisa now then good morning watching live from Izebania boda abwakire buya kigima ngokaneria mama ominto batseba kuambuka ole biombe bwanya bando atware emambia engia na wanafunzi wote wa Border Hill Academy asbui njema baadhi watie bidii oyo nena kumochere Frevian Ondieki korudige na tuned in David Mugaga na good morning baba ndogo Nairobi tuko ndani pamoja Christine Kairubao na pamoja mpaka Engoli na mashabiki wote waingie ndani Victor Mondo engeni ya Grace Sarome Onyoni na wengine nice day Yobeshobeshai following you live from nikiwa Nyango Safi adena Teira Mogusu Ondusa odeba balina Naomi korwa London pomachoke burabu no nde Ensakia ya na Jumaine Osimba Steve Nyatoigo Yobeshobeshai keba bosire nengo Kennedy Onsembe Obuchi Ogoro Evalini Mbae Embuni Thomas Saisi Fred Nyandika Mosioma Uchumbe Mwainyora Teira Mogusu Onduso na Naomi Oye Thomas Sangara Bukunfaso then from Kisii Town niko ndani tikatobo getokole emirimo numogia safi Mandere Kainisa tena morning Mr. Brighton I'm happy to see you again by God's grace ni mokokoti wa Mandere kurobo basi Mokonge lakini niko hapa Kasalani Nairobi tuko pamoja hata mati nikisalimia mamake Nyaboke Mandere na mamake Kwamboka Magembe akiwa Boitangare Bobasi safi MC Maranga Chonte from Kebrigo niko ndani ya show Dolphin kwamba tena high station niko inayesoma kabisa asemambi yaboni bya wana sana wenda tutuma uchumbe jeno asemambi yaboni ine on this TV obwansu bomagusi ekonomanda kombatia asemambi ya aboni enda utoma nitasoma singine baadaye asemambi ya aboniga safi sukebo siasa nindole na tena ni wangapi wametuma SMS sao nindoche iga semambi ya aboniga iyo imecharara kidogo lakini ayore Bonvas Agostino tena kurmagenje pakinyoro Kenya genge no ndi meyumro breka bale no murugio ya Jennifer Murugi engineer kare patano wale mikonyantrogo ibeno egetongo pamoja hadi mwisho bwana simi na tuti no wale kuransemeria nyamashusha kundane Thomas Musomi no naindwe kuransemeria nyaigwa Nyamira Ritu na Green soma yako siku ya bondaba tena tundu ini kama kawaida deno bijangi kisamba tena kurusengera ke Kongo ejiro no nde ime mbaka omwero mirika kirubo marube tena kurugembo mosora tukondani Janti Nyanjama tena good morning we thank God for another day Bernard Kabete kurugembo goika Nyaburumbasi nere engineer
Benard Kabete nonde ime yomoroberio pale no mwana wae umumradan ade wakondani wamechacha ndani ya nyumba. Morning Brighton and Joshua another week nyasa twancheire twarorire litikoria lero ni ukweli delia ni wengi it is us to choose our friends wisely. Wish Ensakia fans lovely day. Hide Gurunyango Junction getting loud and clear. Oyonso Vikemi Mutangi anasema ya kwamba amechaja ndani ya nyumba. Safi kabisa. Inaonde Steve Bansusi ngenda sense merinde ye studio. Joshua akora na manyete ndegi ngoirana ngoiri wika sense ya magaseti asemambi yaboni Tosca inaonde Steve Bansusi ngenda kontumira SMS yao asemambi yaboni. Gwikira bona iga omwanzi omurieri ankorenginga kwamanyire eshiringi nero ekogendia ense tobire tugosanga asomoroberio bwense iyo bonchereria nabo igo ase esabali yo bonchereria astobire tugukomanya naki abonchereria bagukina kurwa sekerenge kema gochia ase ekende kurende omoroberio bwesabali yo bonchereria nabo igo ense iyo bonchereria nigo obere gokubwatanigwa nabo igo koba egento ekemo umerana na inte Frida Kerubo uchaka omutinyi ogo chakira litukolia Jumanne na boigo ijuma uchaka chinsa inyago ika chinsa isano ne mocha mubaso elinde tobe tugosanga amange gwetera omoroberio yo. Esukuru yokwegelio Burundi bwe Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwe Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwe Jumatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwe Bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigira y'ubusera bu Burundi bwe Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero imatwagendete kwibulia nga chinsaga nekemerio na lite kyabo tambe kurwa saba kuru baitu chinsaga na nomaete ekeruta ite chitioke buya gose chance buya nigo cyare kuye kwa ninya nyeni elindi elikwamanya go chiri buya tali chese kwizi to koyega twakaranga segasi ali chinsaga nigo cyaka yekirubaka ko ibubwa sukigima ne omwanchu muriria ekero ko ibwanga chinyoni ao anane mone chimba chingeni chege sare chinchu chombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeli ro bali Gusii imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene
na Mildred Momanyi. Asama tukamange na berengo batebya nga oboremi nobonda. Boigo oboremi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii. Aberengo gotalia imeyeli roba ya Gusii, imeya Nakuru, Tabaka, Nyalenda, Gonga, Nyangoso, Embassy, South Mogrango, imeyekerwo. Bona nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibugo na ndichiko cyogera bya nandoli bakuigo bwansuba chinsaga. Mbwati imeyo moroberyo yoiga oboremi nobonda. Oboremi nobonda. Kire Jumatatu, chinsa ibere chabutuko no moiroro. Ritukoria Jumanne. Company yuko bikuburendi ya One-on-One Security Services Limited. Iyo yabeire asobukoreri wetanige kaki myaka 53 nige kuruwe bukoreri bw'ibirengo bw'igoro muno gucia se company na boigo n'abantu asorogonko rwa Afrika ya mocha. Jobs chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor. Egatiwa bukoreri bakorwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkorenda bare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing iliyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi minga kichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bw'ibirengo bw'igoro. One-on-One Security Services Limited oborendi chinga kichonsi Bwangoiga imeya Ndizi TV. Muntu ari mugete butuko gatinka yuko ukurukuri kisukuri arone kamugwati ko mwegandore nkyako kora butuko sanane kamanyone turungi akorosa ari mukondwa genda bonori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda rukwiye congratulations bote ise tuna tambe ntumire fya kwa bwangurine gobono nseri ngorete mugambi kwabo mungane abarama bakumbale ngabwa yabetale ko bumuise ko arere tatone ibango tebiga nasibo kamuna mamuni no Nyabeta Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitokero montachi obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kyakwirena nga kyagwitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutera tukurwa na conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nande twamonya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine
no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Biamano manchu muri Ndizi TV kerenda da koba TV yao anekro chora da kuli Ndizi TV ne rubansu mugusi kuwakira biamano anegenda kutubwati asemero bilito ya kralitsko asomoro bilwensa kya sokro salitsko yao inde mero bilendegenda kubwati aseritsko lyaleganda onse asoberde kuwakira na biamano ekero chora da kuli Ndizi TV ne rubansu mugusi kerorero yao ekero turiye tuwetera sensema mitandao tukuwakira biamano ekero ya chora da kuligeria nanto moja kutubwati akira litsko na kira ensa na kira chingaki. Here on Ndizi TV, good morning, Brighton and the producer Joshua. Through God, we are on again a week on 25 September 23, when the sun is on the equator, 0 degrees centigrade. Or mashabiki wote tuko pamoja kama timu Banakoza. Roho Chris Korua Bogusero raganga kitutu cha South Kisii. Joshua, what does we mean? The sun is on the equator 0 degrees centigrade. Roho Chris anatuambia kwamba leo nikiwa ni week on 25 September 2023 ekero mugaso or on the equator 0 degrees centigrade. Buya sana. Oinere Roho Chris umetengu ete geography kabisa abu itoka na jigis of fitness. Buya sana oyo nere Roho Chris ole ime yumorobide. Tinda korra jars kurua sinzambe ya kikwetu. Najua kwamba unaendelea kuandika SMS yao asemambi yabone. Biamono manjumuri digango ira sensemo ya magaseti asemambi yaboniga ende torona narali amorekeire asemambi yaboniga tomaje kombwatia ikiare na Ndizi TV bwansu mugusi. Ni kombwate gaseti ya The Nation ni gaseti ya The Standard torona narali aire oberdo. Nimede na Dr. Tinega no ole ime yumorobide ende kombwatia. Nimete mbali barasi county ya barasi town ya Keroka barasi hoteli babendete kombwati na inuko bagirana mbiemo mbali barasi mu Jobosongo gatigati yo mu Jobosongo barasi hoteli na bande barasi seseme mitandao na bande barasi jumba chiabo bali barasi ya nyanjwa abali milimani abali nyanjwa abali menyingwa abaro mosojo abarege komwalia abali mwembe abali chogo abali mairi mbili abali bo baracho ni medena no molime yumoroberio asemambi yabonia twenda siseme ya magasete karongenda ko deceive SMS na asemambi yaboniga torrasika stage ya Daily Nation ige molekere buna amangana ye mangana ye fi as university na raireire abande ko enda as university jabanyene but then a fees windfall for private faculties. But then nonye nekero abana barangithu course awas university jeserekali usibabri universities abahande wikabono mbara ikirana banyare bakori bodo mbara ikirana si skuru echo bama gotebana private universities have reported a high demand for admission as students shun public ones following the adoption. Yani university chiabanyene gose private ni bono janyorre abana bango se demand yo yakinire ekero abaro kiwa bange abande bangire kwa nasi public university kyagara igoro ya new funding model you abange batara ibago dauna nigere expensive na ande mbara manyana eroni endiera aje kumachua indi bara ewe kaanga kibago kuyakana ekero ba korire amasomo abo tonyo ligeria yo asebe jada no kabere omwanjwa omurigeria King Bijoge does it again.
Kibichoge nande oinere Eliud Kibichoge nande ni gobono anyarede gako nyora obobui ala sensemo ya Berlin Marathon in German ekero anyarede gako bwa chimbero ase ensemeyo ebeje ine chorede gaiga buna Kibichoge has done it again. Eliud the 5th kero nera agenda de korabia sesemeri yechikosoli Boigo ase beje ya egasedi ya The Nation nimurigedena antubato mawakiri omogotu kabisa nere kamimnwa bonigani gabate miaka 53 years agosa korire a practice ya 53 years in regular practice and why I do not own a smartphone. Omwako yo omwakiri ni mademo maede kaminwa anene na chita sorongorwa usimone kere keskiriki arenge kiabangina bari basambetwe asensemo ya marani bunani go bakagiri koba abaroi kaminwa na ajete ekarajete ni kyombegerio kwegera obwene bwa manyabanto Kenya National Human Rights Commission na ajete Gusii abantu bani bamaede akote babona okorre emiaka 53 years asobo korari asensemo yeri chiko korende go ikabono mugago tabwa the smartphone na korre interview Negaseti ya The Nation mangana binaboga nyora se beji ya kane na gatano numwaka bwesiko sana nando baire okorre amangana ye practice ya sezemba ya rego amatuko amange sana 53 years Nike kogere serikali etagete korigiria mangana Mombasa Ramport assets kujabeka ojia sansemeri ya privatization yani yali akwena na ase abantu abanyera batene chipoti mbari dena okoboro wechbese no koborwa obotenlio buya nererere amerobili yokwena ngo chiase chinsemo korende narra omonyakero bali Benjamin Tayari oyinerore Germany ya Kenya Post Authority na debona serikali dero beredi kwena na chipodi jigojiase abantu binafsi zabanyene korende narro mugabana bwe county ya Mombasa National Salif na tena yaya akamoje serikali sana adana kama mko na mpango motige kabisa adonyeri ya sebeji ya 10 omo seneta bwe county ya Nandi Samson Jirigei na nyaraka wa abune constitution nyaraka ko amonchereri nyareke komenta term limit ego senyare komenta na umurai bwensa takere ko gambe miaka 5 nebere maminja yetan asita mwentangani mede chintundo mugambia kwamba ni ibere lakini mbona ase miaka eri yakugamba miaka eri begire ya utoma kona chikura bono mo senator yo Samson Jegei ni ga dabana ementwe ebe tano ibere korende ni gobona mangana ayo anyareka kwa abakenya birengere guse abakenya ni waru birengere ryo anene keroba ko motebona Exeko baboigo ebatagete ekadibe korerwa monjererio erinde ojibosyo egende ke bakerusyo ororo bono muraibwensa chiko bobisi mbaka agote ejiko ba moistai babo era abande ebeche ebe ne muregede na El Nino. Kenyans remember 1997 as they prepare for the embrace ya twete nyinge 1997 as ense ya Kenya iyo ya saretie binte binge ibono ense ya Kenya takire ebweke meroberio embrate tubune ya twete egasarie binte binge ya 1997 bari tena Kenyans remember 1997 as they prepare for embranying ngoira nande ngenda se beji ya kabere ya gatatu gaseti ya The Nation kundre tenda enda se gaseti ya The Standard ndornarali airoborito gaseti ya The Standard umanjumereria neri mregedena Ruto term limit digital over bush for extra years yani liberality ndibono yage siasa naba Kenya kureberengera byabo igoro yomo senator we county ya Nandi Samson Jirigei kurali gosiko tebona ekadiba ekorero monjeri buna miaka 5 ementu ebere ebe 5 nebere asumurai kobobisi ekeranya rekago choru igobono manye igobona isiko joru ujikoba 14 years kurende ebirengeri aho ni obyajagire kurwewa ekera bande batebirina ekero batebirina ekero bana batena yaya okuno gotaka gwetia lichiko maega yo murangu wedero murangu magega
eninde baizo beke ebe miaka 5 nebere nande ngote abare ebe bono permanent yani murai agotere kirogo aini gara se beji ntangani onendo gonyarigereria asiga seti ya ime boige gaseti ene mara kedena Eliud the 50 Eliud Kipchoge na Kipchoge won by 31 seconds the 50 first time asimna endete kominyoka usijimbero chae kerale ngari ya sensemo ya Bochereman Berlin Marathon sensemo ya Bochereman Karongo ina na nego sikarongo endera asiga seti ya the Standard Daily mregedena Kashawa meeting dream kuria to size yani mokutano rigati Kashawa tuarete no tuarete amangana kete ale komoninta ebichara gosamagoro mowasiri bonjereli nere Moses Kuria aina aramurikira sebeji ntangani gaseti ya the Standard ngira ne sebeji ya kabere gaseti ya Daily Nation ile murikitena bono aba Kenya mbo warde na embre nyinge isegotwa machiko maani mirobirte ya bekirbuya asenze ya Kenya era atange etoigo 1997 etoigo ya chete kubataka embre nyinge ikaire binde binge gosareka ine Kenya yirobirte buya asembure ye kagere gotwa motinyu komi mbako komi na kabere Meteorological Department ya debetebuna emburene nyingi ochigotwa korende merobiriki ya bekire nyora yuase bechi ya aga ya kabere ebechi ya katatu nereliye serikali wedere wisara yobochenu merobiriki ya bekire ase embure nyingi ekagere gochigotwa naboko somorana ya bekire ebere etato ene merobiriki ya bekirwe na ewisara ya mangana yobochenu Majumure beji ya kane Kaminwa Okore miaka 53 asobo okore buaye bunomo wakiri Korende tabuwa di smartphone Ana smartphone Eso merenge beji ya kane Umanyene nge koro mwakakoyo Umo wakiri atabuwa di simi ya Abani kwa mwetera tuwajire kerero Ngorora wakiri bako enda Asensemo ya sumu Erenga chiakara okorobo kore libuaye Kamimu nikabwate miaka 87 years Korenda okorre 53 years asobo korre bunomo wakiri igekero ko minus 87 minus 53 igoko nyora ndia chagete ko practice koni chagete ko practice kabwate miaka 30 ngapi kabwate miaka 34 alia chagete obokorre bwaye buna umwakiri kora agambire bine binge sana nabako somo mugano yobuna sin kanzo John Kaminwa Keranya alika korwa interview alia sisema ya Kirereshwa county ya Nairobi nere amangana inaram nyokerete ajete mbake becha gatano gaseti ya Daily Nation yosite iwe wane ndete kumurikere becha gatano monere bana mangana alia matindi goro you extended term limit yumura ibwense naki egendrete koreta libera litinde kromo gavana osomo Standard County ya Nandi nere Samson Jirgei anyarka tabuna pono tigumura ibwense amenteru kurumia getano baketaru nebere abara ibane batena yaya inganeye iseko babo igo bono roje bammi ebatete komenta term limit gose echiko bachikonye rusyo teba muraya ba obisimbaka akwe medenze ya Uganda timeze bate term limit ense ya Rwanda timeze bate term limit ikyagera umuraibu ense iyo nero Bauro Kagame ngujar ko bori ekerogo for the fifth time for them into the yakane igo meaning ina term limit ya ense ya Rwanda ense ya Uganda oswe kumeria gisangborwa Yoweri Kaguta Museveni nero umuraibu ense gisangiborwa tota ko manya miaka irenga mbwate lakini gesangiborwa ena nyorete ena monyorete karoro nandi nero gendete kobo tararosa oi igobono Kenya igo batena itamni mitie change bona maburi ko buna ninki bon ekero muraibu ense aroro nere Uhuru Muigai wa Kenyatta ingi bata de verde change bono wae bono ekero rutasoire iyo tujui lakini tutafuata
atorore na nara lya guchikoba asama tuko ale bosio opposition ya kan gikora wana ugunja MB obi wandanyi badena ya mangana ayo inembe ikogusa ibe jada na kabiru manjibone li murigedina new funding model ni gobono ya nyarire yekoba ebe intindie kogusa eyeriji private sector universities konyora aboro kiwa bange ekero a new model of funding bana bataramanya abebure bataramanya banda tutwaro gusukwana nga funding yekari ngiyero hirina abana bande batakiro na public university mbaragenda abande ba optiri kwenda ji private universities aba Islam gose ekyombe kyaba Islam aba tende baba Islam ni gobono banyarire bakomoja ekigambire kanene yense ya Kenya Supreme Court anene ekero wanjira ekyombe keri kya Gay and Lesbian Human Rights Commission Korechester kwerikia une ekyombe gyanjire asense ito ya Kenya bakora wana Jamia Mosque Vice President Abdul SJ na Jamia Mosque Majiz Yulmal Shekel Halmudun Mohamed ba mojiri ngane yo baderna korengana ne dini ya Islam iyo ni kinyume na sheria ya dini ya Kiislamu na ni kinyume na itikadi za jamii ya Wakenya. Onyore edri Supreme Court charges ni wabadena abanda umbancheire gotwara osikori kikembero kyabo osikori kya e group yabo osekyombe kyabo kene badana homosexual is against law bona abanje bakabagantanda batebere una abanda abarike NGO osina bakweriki buna abanyakyombe ekeroberi kiri buna abanyakyombe bama badana homosexual is illegal in Kenya bono rende igano bako batutandani aba chacha ere iligo bono for example katokorosie kiombe tokorige twarosirie kiombe kyo gusangirire osi serve air group yo gusangirire nibo eto gusangirire nibe yetokonye aba bako sfomu kiombege bona abachachi bawadeba ingiyo chiko bakonya abono bagotobeka kisungu mukuti Kenya yite yasarigire mparabia bako suku maringaneli ria LGBTQ asense ito ya Kenya amabori atabode machivu wikabonia give dialogue team time to deliver Raila others Kenyans muraibo mubasi muro moja Raila amorodinga ni gobona abori abakenya kwari baga abarai bari ase bipartisan talks ase obomo bwa Kenya kwanza na obomo bwa simuro moja Kenya kwanza bakorawa no binyo wandanyi oyo noromo omoraibwa abake ase bunge na ndoromo bunge ugunja asenzema ya Kenya kwanza bakorawa na Kimani Ichung'wah na omoraibwa banga sebunge boigo omo bunge narayo akobatena bono tigabaegwe ribaga erinde lyogokora chingwane ejo erinde bamanye goikia enkwana barakwane useningi gerengere gokwanwa se chingwana echo kaokwana asenzemo ya bondo abritukugoro niga debrina tigabaye guribaga barabu bebangere barabu kabanyene gose bakonya bakenya gochi ase enjereyemo egesa kukiaba ikoyo anene kikuyu elders nigo bana banyare badana barabu mbali associated with Mungeki. We have no association with Mungeki. Abu na aige ekiombekeri kia Kikuyu Council of Elders kimana kiama. Nikabona bayeri usina barabuo mbali ase kiombekyo kia Mungeki. Baukwana litiko liya Jumamosi asansemeri ya Kitengera. Bakwe garobale kubekera egutwa Mr. Kagia wa Kiongo. Una patroni ya Council in Kajiado County nikabadena barabuo mbali asikyombekyo kia Mungeki kabisa. Ngucharaliyo ikase bechi ya ikomi nileo debana lack of funds for state to leans out Mombasa Land Ports. Yani ukuburi wa kwebese nero igochikuirira serikali kurizi kusikwena na airport ya Mombasa na Lamu kuchia saba abanyabiasara abanyene
Korende ngane iyo yamereriwe n'abarayi korwase county ya Mombasa bakorawa n'umusene n'umugavana bwe county iyo ya county ya Mombasa nere Sharif Nashi. Tusuke bosi asinini manjumorira neri muride bano ayo ni wano jena ekarongosuka sikaseti ya Daily Nation ngogera counties konde nganjere ndaira na sikaseti ya The Standard ebechi ya akabere. Ebechi ya akabere ni gemorige degoro ya kibijoge na kiagendrede na mangana aye yobo minyogi oine ridi kibijoge some bechi ya akabere. Ebechi ya gatatu neri muride na oxygen brand expensive to maintain says report. Korengana ne guisara yobochenu gose guisara yobochenu go yatebina oxygen plant yani machine ya kwena na embeo ekere embeo yako ere gusi yako keire ni go ere expensive to maintain ase county area Taita 14 million oxygen plant Taita hospital 30 operation it's not operational for 3 good years ase miaka 3 bono operation machine hiyo era senyagitari ya Taita terigo koremeremo ekiagara nigo egotumeka jibe nyinge sana igo ntebya abantu bakwenda senseme ya ICU ngakibako nyora obobwenya igo manyana machine y'imyaka erenga 3 teri gas abadene nibe county ya Nairobi nigo bano banyarire bakobeke miroberi ngakibako chokorobo safi na kuruhusia gubi ase county ya Nairobi anene chindoche exercise kio chiko chaka bwangoiga ase county iyo ya Nairobi ingogo kwano oyo goya kwana ayu Water Resource Authority nero ya jakire meroberio yokwena kina ngakibago sibijindoje na komeko mochonyo Nairobi obe omosafi oyo chief executive Mohamed Shuli korwase kyombegeri kia Water Resource Authority ase county ya Nairobi. Epechi ya ebechi ya kane gazeti ya The Standard nere marudhi na Ruto could serve for 19 years if proposal by Jerengei is adopted. Yani umurai bwense Dr. William Ruto kwa ngane gazeti ya The Standard nere marudhi na bono na bara chikutora miaka 19 amangana makongu sana esomere gazeti maena ninki kera umurai bwense achikutora 14 years bune proposal ya umurai osomo senda bwe county ya Nandi Samson Jerengei isegweta amendment yese kokoro unajua itawezafanywa kwa sababu wako wengi katika bunge kinye kwanza wako wengi wakichukua hii mswada utasapita na itajua itakuwa aje tutajua atujui kwa sababu oproposal ningo yoko mosukuma aproposal atujui esomere nge beji ya kane Former Nandi Hills and Big Alfred Tell bono niganyarire kako soka na gukwanira igoro yogo kira kwaye na kumochia umurai bwense Dr. William Ruto ase serikali yaye igoro yogo konga kwobogima onyore no umurai yoyo is a focal leader orenge umurai okabeire mubunge bwense Meria Nandi Hills abekwa kimukasivu laisi asoko umurai bwense asoko kina kubo ebirengo byobogima nindo jena bali bago publish ebitabu nigo bakargo 300 million to pirates yearly stakeholder say bali bago publish ebitabu nigo bago 300 million kilo mwaka ase bali bago tumeka chimbe asoko publish ebitabu go saso koiba a content ya bali bago rika ebitabu oyo yakwaneta yo na Nairobi Book Fair umnyakirobo Nairobi Book Fair Mary Maina ekarako kwanera abali kibamangana asenze Mary ya Sarafon asenze county ya Nairobi ayunaro agendrete nindo china tetaveta msisi ni gobono bata kiri amangana 100 defaulters to get one baliba tara akara chiya 100 ase county ya tetaveta banyara bakuruseri chiweva Kenya Revenue Authority, Kenya Ports Authority to auction over state imported goods at Mombasa Port. Ebyo mbebibere Kenya Revenue Authority na Kenya Ports Authority ngobono bigo ku auction.
ebintu biri byabeire ose ebintu biri byabete imported asense ya mugwetera import ya Mombasa biro roba nyine bataraira igo bono abuni go barobeire buna nigo bigo chikoba auction ose bioniwe ekordo usko bosioni goto morekere page ya gatano kabere kero Kakamega Assembly on spot over 122 million dubious payment. Ayunaro agendete kumorekerwa asiga city yuna Kakamega Assembly ya Kakamega nigendete kumorekera amangana a 122 million chanyadiji wakanwa oji ase bantu batamanyiri gose giakanire maminja nobokorari bwe county yo ya Kakamega. Inside Gachagua meeting to tame Kuria as fight of Mount Kenya grows. Yani umusakano Gachagua anyaraka kobeka oyutete komuninta amagoro muwasiri bwobo njeri asensi ya Kenya Moses Kuria nigondo jena nigo yaki niliberera ase county eli osasensemo ya Mount Kenya. Joshua Irungu umugavana bwe county ya Laikipia ni adana we shall stand with you even if you will have to carry your cross anytime. Wome wa Matiang'i nere na kwanete ino mwaga senta bunyeli Rigathi Gachagua na the I'm the deputy president while Kuria is our worker. How can we fight? Out there na nturi kurwana ayinya nyore ngo ase beji ya gatano gatatu kaseti ya The Standard. Ebeji komi nyorango bweso mere gaseti ya The Standard ya bana Oruoba uiso Oruoba nere nominated senator Glory Oruoba bono nigo akwa isika semeti sita utagenda ase bunge kubatakana no bakoreri bwaye wose misconduct bono somango Oruoba is suspension not is isolated at times have faced that walat yani na ababunge bande baranyorire gesusu ekyo igobone gesusuro kia Gloria Oruoba talina nigo kira isolated igo bantu bamojina nigo bajituma myaneri chiko yaya bono nabugo somana ngige kogera musubati ya kusko koru ase senate asemeti yenye tanomo aye menge sana tariko jonyara usara wens tariko nya privileges igo bono jina ngora abalisiko asegeka goika bono ase county ya Meru nigo jina aba MC bono ande nigo bachakire oboya embinu yo chikumwaka isiko gavana we county yo Kawira Mwangaza. Asomuru Nyamira batete Meru MCS is renewed court to get Governor Mwangaza impeached. Muswati utara set rubado. Iyo na mangana kariko mwerekerwa sika seti ya The Standard ebechi iyo nagotebi ya Karengei ebechi ya ikomi neyemo. Tengira ne asensemo ya counties ndigeti kujikokora asensemo ya magaseti umanjumurelia angina ne asiga seti ya the Daily gaseti ya Daily Nation ya sensemo ya counties ekerondo jena Tana River ekerondo look after victim of terror attacks that ajideo Tana River karikobol na bone serikali ya boliwe kulio kubeke miroberi yogo konya bali banyarire bakonyorobo kongu bubo saga ni asenseme yo ya Taita Tana River. Asesemo ya Nyamira nido jena MC told of on Nyaribo outside. Iyo kabeiro mosenta county ya Nyamira Kennedy Okongo Omongare. Nigo bona avdebiria ba MC na yunembe kogusa na ndiga kuprakmeri mugavana tarakora Kende Gions. Ando jina molgrase debate yedu tukuli alero asemambe ya aboni gasojo kwana ziaza ye county ya Nyamira. Tutaimurika azubui ya leo. Ase county ya Kirinyaga nindo jena disabled aji to register for help. Mugavana we county ya Kirinyaga and Waiguru nigavana bodi bali no barema ko enroll go sikuerikia ase byombe ao anene emerubiri serikali inde banyorobo konyi na kwegendelia asinjire ya mogose eyende. Ayino jina aramurekere asensemo ya county sensemo ya Nakuru nigono jo mugavana ni na omugavana na moteneri bwechindemero ase county ya Kenya gusumba wasiri bwendemero ani abantu bagare ko boli na ngakibaho chukwana jitaito didi go jase bantu batanyo jitaito didi jina ndebari affected igoro yendemero ase ensemeyo ase county ya Homa Bay abasubati emeronge 5 nigo bono banyari bago chorwa
kobajibayonea asensema ya soya bean farming irigo sirwa asenseme yukubatka nekyo mbegirego kuna Women Enterprise Fund niko bana banyorire obokonyo bwa soko sirwa ochikwendera no bolemi bwa soya bean asensemeyo nindo chena serikali gose e bill ne dagire kwa table ya sensemo ya parliament iyo chikwa chinguru ekiombegeri kia National Cohesion and Integration Commission jinguru jogo chiko uminyokina kubwata bali bara kwane chingwana chodronyo marembe asenze ya Kenya ayindo jina ramurekere gosina arora asome ase beji ya 15 kabere asiga seti ya Daily Nation asemambi ya boniga Omanjumuri aina arondo jamurekere asiga seti juibere na atakabono ngoire asiga seti ya taifa leo ndaro nalali airoborito asemambi ya aboniga asensemeye ya ataivareo Karonja koigora digandore nambara bato bire SMS yabo asemambi yaboniga ekarondo jika seti yane ya taifa leo eringete koigora asemambi yaboniga Morning Brighton and Joshua Jaris Manali kutoka Kikwetu Hotel Suneka niko ndani ya Ensakia na siwezi koza bas my greetings to all my family members like my father Gachanga Mama Moraga Changa na my brothers and sisters Divina Gachanga bila kuwasahau mastafu wangu wote kama Geoffrey Moindi, Sawadi Semeni, Patricia, Rose Kemto na customer wote wako hapa kukunywa chai moto moto na mandazi hot. Have a nice day. God bless Ndizi TV. Audhara nyasaye alseni Ndizi TV o incharisi monari kuruase hoteli ya Kikwetu alia ase taoni ya ito ya Suneka. By the way, Suneka leo imekaa kubwa. Baranile ya gachu alia bono ekale kororeka na maridadi kabisa sensemeri ya Asuneka. Kwanya kwanda Suneka. Orodene pare sasiriti kabisa uoka kabisa uko bugana by the way uko mali uko na monda Devina uzaza vigili uko Illinois lakini abun Suneka. Kama mwanzo mrede bicharia andena Ansuneka tali Illinois metere era se United States of America. Agandena yaya iga Suneka na giroje sasiritika by the way Suneke yaba esa sereti biasana mwanjuma nembe mono ataka kuira sensemo ya taivareo ngorere kabisa inyoriki kora ina ya ekabajise jiga njiri bono tete tochikoenda sensemeli ya amangana ye debate ito asemambe yabaniga kwenda magani onena kingo tebe amefika hivi ngeno go switch off togende sensemo ya omujadala betu kura karto chikomurekera county ya Nyamira Biasan Isa Kasakayo, good morning, watching live from Machoge Bwacha Jesengera Leo Chungo with my beloved wife Judy Manyangi na abana baye Emmanuel Mochoru Samuel Zakayo ekaratari kumweba mamu mwa Ostera Sakayo au dhana tubukuwa ni Sister Jack Nyaboge, Sister Karensia Kwengi, Sister Joyce Nyatuka amo na banda banki kesto njara dhana nice week ahead otoka na ilie wiki ewebwate wiki ngie tabwate biru kunyo bine bionzi Godfrey Ayunga araka na watching from Kangemi akona sisi Rose Michema wadana mungi na Ede Rimonte kuru Nairobi Matiangyo Mondo Victor Mondo pamoja mpaka tamati sawa Bonvas Agostino yunisoma yako sasila azubui kabisa biasana abambali baendelea kutumaji SMS yabo asemambi ya aboniga ikaseti ya taiva leo ninki karibu kuwa na gose asemambi ya aboniga ikaseti ya taiva leo ikaribu bana ni Septemba ni Jumatatu Septemba 25 mwaka 2023 bana nyumba ya Kerere Kerere nyumba gani kuna Kerere nyumba ya Kerere Raisi ana kibarua kigumu cha kurejesha utulivu ndani ya chama cha UDA muungano wake wa Kenya Kwanza na serikalini Adana libere ndiro eli ogindiro ase kiama kia UDA kabisa ekarabono morikwe sitari tena umuraibwenza akona kibarua kigumu kuhakikisha ya kwamba amerejesha utulivu ndani ya chama cha UDA mambo yamechaja huku maji ya kizidi unga sawa na arayamurekere nera uraisi miaka 7 Chirengai ana moto haona moto senata wa UDA ajipata babaya kutoka mura wa uraisi urefushwe adana sasa Jerengei Jerengani senata
Cherengei amejipata papaya baada ya kusema ya kwamba muda wa uraisi muhula wa uraisi kuongezwa pono wenyorera sa kon kabisa somerengo anyorenga ki yanyora abokongwo Liverpool wapa zare kwa Arsenal ni yanyorete yarwe the draw ekero Liverpool endete gukina gochigoro sana vyuma vya umma vya susiwa yani abana mbara enda se university cha serikali anekero baode abuna mbara bwati buya model ya education, new model of education ayuna arondoje amurikire asiga city ya taifa mambiare ya boniga igobona enyorere ga city ribwanjete either the Standard, Daily Nation, taifa the Star, the People Daily eribwanjete na ebwe somere asobo imekyagire gasiane njini oyarengi okugochuteri na gochuteri ase mambi ya aboniga Elisha Makori korukera PH watu wamesoma mpaka wamejiishi kuole Elisha Makori tena watu wamesoma mpaka wamejiizi kuolewa wanaume kwa wanaume abantu basomire mpaka abana bateteote hana banywa mane abasaja ine twakwanira iguru ya Islamic Islamic baadhi abana baadhi abalende na barabu wamekasifu hiyo kitu baadhi na mbobe sana asengane iyo kero Supreme Court yanyarage wedina abantu abo batakere gay lesbians LGBTQ na batake mbanjire korosie kyombe kyabo njenge boli banjire korosie kyombe kyabo ekyombe ba korosie giyaki ukisikia watu badena barosie kyombe kya human rights nani okwegero bwene bwa mayaba ige they are on the champion the rights of a human right lakini abakorosie kyombe kya LGBTQ inki baho chokora what are they to champion sure bona abuno goti kama dena ekarabana jidena lakini amangana homosexual ebindebine na ebire against sasa namna gani by the way but sasa kuna watu na nitawaambia magaya tent hiyo kitu ilikuja aje ngakigi ajete na ningieko gera kege ndrete kwa basi zitu ya Kenya au magaya tent siwezi ongea kwa TV yo magaya tent kiaire bintu bune ebimbiroro abana baito abana baito ngakibaho chikoba bono nyore na omwana ogei lesbian na bono mwana munyaroka ajaje no munyaroka onde ina bono ojiri na tata na tuajiri bono au shwa lakini kwa dini ya Kiislamu hiyo ni mbaya, kwa dini ya Kikristo ni mbaya, kwa dini mingi ni mbaya yani hiyo sasa ni mambo mbaya kabisa katika dunia yetu sinzi ito ya Kenya ningi ngende kineke besa mete ngende kingero mete sometimes parking kwa yote no masawa ya mambo yengendire as county ya Kisii kuna watu wanafanya hizi vitu kisirisiri lakini hata wako register NGO nelie mete kuna mwanadada mmoja aliyenipea ujumbe buna umetemba bwate bono weke jobe nayo jobe careful sana mwanjumbo aboko nyorore sekiyombekyo innocently kuna nguo wako nazo kuna vitambaa wako nazo mwana Muswati yoyo ni gabwate kitambaa hiki walikuwa kwa mkutano mkubwa sana ikitambaa hiki kale ngombe mbikaro bya abanda ba LGBTQ amevalia kitambaa hiki na kya eboet bona abande bakonya gukura no maide abantu mkonya gukura na bale ba point yo sasa Muswati yotamanyeti is innocent yani era are innocent tamanyeti ada true story mede bingo kwa na njene kene true story I'm a truthful person una mogirigati yakora deva na kuria ona Muswati yaga 10 na kianda bagonya komonya iga oyo omo nejo como debi no maite tambai na ngakire no ke maite na tamba njengo tenga tamba ya kawaida uri aja como dina ya ege tamba ko kebe wegete ni kia geisip ebeno bo lesbian ikobone kero ko wegete no kworo kibuna no ore kiombeki Muswati aja 10 amaene is this true aya jito agaja kubwati na ekera ale kuone riwe tamba ege na maito monto monere omonto yo monete ni amwe initiative na aire ge tamba ege ikobono ne elina ni abaiboli to bya bana bito basomye tabiengiya chimbo jingiya abad geren sero ya sarigire ya beire bobe
musaja no musaja mukungu no mukungu tugigerie gendege asense ito ya Kenya ntokumanya bono meto muraibu ensekero kiabete alikuwa inji sangambo ngoira nari atasungumuza ama atakimya abarenda baraimba rori gatinare abaraibande ngibagirerete uchumi eto gase obogi maboto kongere LGBT weje ngaito goja ainense ito ya Kenya ngenda sese mirimo tumoko manyenga yo mageni onegire ndego dojigo kwana mangana ye county ya Nyamira anenere atumurikire na nembe kuusa yoro ya Nyamira ningi gere ase county ya Nyamira mbamine tuko mwaka isiko usina mbe kuusa ayungwe na tore to yakwane ase mambi aboniga toska endi Steve Bansu bomausi Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurengera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesi